ngubani umkhulu? Igama nguZama Ntshona, the national spokesperson of the African Transformation Movement. Silapha namhlanje ngenxa yokuba sibukele kwixela ngaphambili i-borders zelizwe loMzantsi Afrika sizifumana sisengxakini ye-invasion. Ii-mines zelizwe loMzantsi Afrika ngezama zamasi sabona ubunewunewu minerals of this country zihamba singakhange zicontribute kwilizwe loMzantsi Afrika. The microeconomy spazzes low-hanging fruits of society as include hotela, ukusebenza kwi-B&Bs nezinye into ezinjalo zithathwa over. Drugs, human trafficking. Now sithi awunawuze udutsiba uphungela ngobuqu, because ukuze bukhosini utsiba uphungela ngobuqu ngoba akufanele into yokubuya ukuchathaphi uzaba inkosi unomhlaba uthathaphi. It can be in our own country that sizawuzibhaqa sesinabantu abazinika i-authority egcotyiweyo, i-authority eza ngokuzalwa ngokwegazi, sibabone bona bevela nje bevumbuluka ngolo hlobo. Yile nto silapha namhlanje sizoqinisekisa ukuba sithi abantu mabayazi indawo yabo. Asinanxa noku-accommodate abantu ababaleka imfazwe kumazwe abo, kodwa mabangene ngendlela efanelekileyo. Nabo bafuna imisebenzi mabafumane impepha ezifanelekileyo, kodwa ukuba unampepha akukho mfazwe elizweni lakho, yenza into efanelekileyo.